Phezu komhlaba ngamazwe ngamazwe, phezu komhlaba zizizwe ngezizwe, apho iintetho zahlukahlukayo, apho maninzi amasiko enziwayo. Kodwa nangona zahlukahlukayo, kukho indawo zihlangana ngayo. Zonke izizwe zihleli ezonweni, zonke izizwe zotshona ekufeni. Apha ngaphantsi uncedo alukho, apha ngaphantsi ubomi abukho. Phaya phezulu silangazelela apho umncedi waboni wovela. Yesu inguwo onokusindisa, Yesu inguwo onokuphilisa. Sesithembele kwawakho amandla, sesithembele kwesakho isandla. Ithi ivesi yokugqibela xa zawunyuka nayo umhlabeli, ubrother Anta asikhokhele ngomthandazo. Wena wafela boni bomhlaba, wena wazisa izizwe iindaba. Yiba nodumo kumazwe ngamazwe, yiba nodumo kwizizwe ngezizwe. Hymn 95. Phezu komhlaba ngamazwe ngamazwe, phezu komhlaba zizizwe ngezizwe, apho iintetho zahlukahlukayo, aboni bomhlaba, wena wazisa izizwe iba nodumo kumazwe ngamazwe, iba nodumo kwizizwe ngezizwe. Masivaleni amehlo, sithobe imidelo. Thina sisisitya esonyulwe nguBawo sokuphatha iindaba ezilungileyo. Kusekuseni Nkosi, siphakamise igama lakho, sikubonga Nkosi, sikubulele inceba yakho Thixo osenza yona. Siyayazi Nkosi okokuba uba ungasinika inceba yakho yonke Thixo namandla amakhulu, singakhukhumala Thixo namandla amakhulu, singaliboni ufefe lwakho Thixo namandla amakhulu. Sisondeza igama lakho Thixo, Sikumema xa siza kuqala le nkonzo yanamhlanje. Sisithi Nkosi ngena nokungena kwethu khona ukuze Nkosi sibuve ubukho bakho. Makuthi Nkosi izinto ezakushunyayelwa nezinto ezakuthethwa phakathi kwalo mnquba Thixo unamandla amakhulu. Mazingaphumi Nkosi emilonyeni yabo Thixo unamandla amakhulu. Koko Nkosi zisuke kuwe ngasentla Thixo unamandla amakhulu. Makuthi nokuba Nkosi ziphume kubo Thixo unamandla amakhulu. Zasondela kuthi zawungena entliziyweni zethu kodwa Nkosi mazitshintshe Nkosi ukwenza nohambo lwethu khona ukuze Nkosi sibe ngumzekelo nomfuziselo welizwi lakho Thixo unamandla amakhulu. Sithe ke Nkosi sakuliva ilizwi lakho Thixo unamandla amakhulu. Sadela indawo Thixo esihlala kuzo Thixo unamandla amakhulu. Sasondela kweNkosi kumnquba wakho Thixo unamandla amakhulu. Sazothi Nkosi uyingcwele Thixo, uyingcwele Thixo unamandla amakhulu. Okokuba Nkosi izulu nobuqaqawuli bobakho Thixo unamandla amakhulu. Makuthi nokuba Nkosi ndithetha kuvula umlomo Thixo unamandla amakhulu. Nanjengomoni Thixo unamandla amakhulu. Koko Nkosi utshintshe Thixo ukuthetha kwabo khona ukuze Nkosi ubusithelise ubuso bakho zonene zam Thixo unamandla amakhulu. Thixo ekoneni kwethu sathi Nkosi sakulibala kodwa okokunjalo wena Thixo khange ube nazilando ngakuthi. Waqhubeka ngeNkosi umane ukusomeleza. Sithe ke Nkosi sakuhamba sadibana ke Nkosi nee-challenges zomhlaba Thixo unamandla amakhulu. Kodwa eyona nto siyaziyo kokuba Nkosi azinako into yokokuba zikoyise Thixo namandla ngokuba Nkosi zidalwe nguwe Thixo namandla amakhulu. Makuthi bonke Thixo abantu abaphakathi kwalo mnquba Nkosi balive ilizwi lakho xa lithethwa Thixo namandla. Chukumisa Nkosi izazela zabo Nkosi abathe khange beze namhlanje Thixo namandla amakhulu. Banike into ethi Nkosi bavumile Thixo namandla amakhulu. Bathi into yokokuba wena uyinkosi nomsindisi Thixo unamandla amakhulu. Makuthi nalapho khange ndifikelele khona ukuze ufikelele ngelizwi lakho elinamandla elivuka bubumnyama bubaleke. Uthi wena kwimiphefumlo yethu wena ulusindiso lwethu ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Bawo.